Ge khabani takhtai buki song norok to tabu news nugui tangna belai nya wana misincha news abo belai nya kha khamjani kongrok khoroksan bihi tei khoroksan bwsai bi khari khanglaio ba rang chajaklaio obo haini tongo hingke o chini khoroksa takhok tamo saka khanai naidi bobo bini bihi bwsa tongtwtwi se tei khoroksa bwrwi bai hamjagui tei songchar khlai borok tonglaithani o tabukni je bini bwrwi kwtal bini rang tanangui sakachai lakh rang tanagui khari thangka hingke bo tabuk gunda sarwna rok phunui tongo tongmani o bwrwi ni life jekono wngui thangka hingke abo sabo dayak tongnai abono belai no uanamni chingchajakok norok o kisa nai nai begrodi belai uanamni chingjakok. Giyang tekser nai korodi matai mano mai o matai mano ni kana ka borok tabok sing borok blai kana tungkla layo nange hingke oma ke trop khai rang salai ni aba hela mamang salai tuklayo hingke te kaisa bo ke blai ni wana mi sing jaga ko te kaisa hingke bo o khanai ko bo blai ni psak patrai thayo silai ko gisi goli nange jat bithi tong ba tabu wana mi sing jaga ta bis tong hungu silai ko khonse kati mana jan ka hono lungwa sunai sri bo hangi tongka o dapurani khubor khanadi ang samani kubija sengra da nene ji bono sawo silai nang guri thia ja rok ne kati mano rok ne bono nijen sajak boine guli kati jangna rokta guli nangi jar na guli nangi jar le kurui ke kintu thuilak guli nanga pitongta giyang te kaisa astrai phakwa class 5 sori jong pho bosumatai mano nei buye sawi wana mi se sakhlai tong tripura sarno kle ri tongkha obo blai jote wana mi se jawo te nei ke bokrong kai mi se ne ko astrai mane matanya bahai ni sangma sa khorsa media ba media na jol jago matai bong hai tam khai tong rok ni sangjang ma se bo jol jago bola soyung nujak sa matai ya ko ba abas bui ba sangnai bele abas bola sai media ulta jol jago obo ta matai manai rok ge nei ko de astrai tam saka bin khulthi no khanai nai ji wa tam bong hai kok sa Sangbatik masa bhai abo khub viral ka nono singya ta nasa mo hate chalada bori nei bo hindu to tiko baga kok sura ka Ini datang Kristen tunggu, apa